Diyos marhay na hapon hatod sa Indukan DCGB ang detalyes po kan mga baretang maruluwas sa aga. Alagad enot na nindong maantabayanan digdi po sa DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. Bareta sa lado lokal, national, international sports kamugtakan kan panahon sa DCGB bareta ngunyan para sa aga. Ako po sa indong magiging tagapagatud bareta si Pio Fernandez. Inutunta ang detalyas kan mga istorya sa lado lokal. Nasa linya si Kumpadreng Al Armario. Kumpadreng Al, marhay na hapon, please go ahead. Lalong piginguang ngunyan kan simbahan katoliko digdi sa Diocese kan Legazpi na mapairarumpa ang pagtubod Kristiyano kan mga parokyano. Iyan ang gustong mangyari sa liderato ni Bishop Joel Bong Bailon. Ngunyan, primerong Biyernes kan bulan na Pebrero, may mga formation na pigigiboan na simbahan siring digdi sa parokya Kantaysan sa pamamayo ni Father Rex Arjona. Pigigibo ini kada primerong Biyernes kan bulan na pigapartisiparan man kan mga parokyano na minsan may mga pigiimbitaran man na speaker hali sa simbahan. Parte sa naman iyan kan padagos sa pigigibong mga aktibidades kan Diocese of Legazpi digdi sa Albay para lalong maparambong, mapahibog, asin mapararom ang pagtubod Kristiyano kan mga parokyano. Al Armario, DCGB. Salamat Kumpadreng Al sa initial na report sa lado lokal. Mientras tanto dagdagan tapaan mga detalyas man kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Joshua Bino. Joshua, marhay na hapon, please go ahead. Halos nagiging parte na kasi daw na buhay asin pagbiyahe kan mga commuters asin may mga sadiring bihikulos ang magabat na bulos kan trafiko sa nagkapira mga tinampo digdi sa syudad kan Legazpi. Nagkapira sa narireparo kan DCGB News na talagang magabat ang traffic. Iyon sa porsyon kan Emerda Roses Avenue lalo naman sa may parteng Villamor, intersection paluluwas sa Rizal Street. Kaso bago bandang mag-aalas 3 pa sa hapon magabat na ang bulos kan traffic sa kasabing lugar. Dahil kita kinahiling pang pulis o traffic enforcer na nagmamangno o nagmamanihar kan trapiko. Nagkapira pa sa perning traffic, iyo man ining sa may parte kan S. Akendi Drive, particular man sa may intersection sa may hampang kan UST Hospital. Halos oral daw ining pigsa sa parkan mga biyaheros. Kung matatandaan, nagkaigwa nakipag-uhuron traffic consultative council meeting ka nakaaging aldaw. Ang komitiba ni Legazpi City Councilor Albarizo. Ngunyan ang publiko naglalaom na kung anuman ang mga solusyon na pag-uronan sa nasabing meeting, lugod man tulos na marianisar. Mga dagdag na sitwasyon sa palibot, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa dagdag na bareta sa lado lokal. Ngunyan sa despatsos kan mga bareta sa lado nasyonal. Plano kan Department of Agriculture na magsaangat nin kaso kontra sa mga importers na nagkapirang beses ng nadakop kaya nadakupan nin mga smuggled agri-products. Katakod ini kan pagsaangat nin kaso laban sa duang kumpanya na involved sa pagpalusot nin mga produktong pag-agrikultura sigon kay DA Assistant Secretary James Dayog na padagos na sa indang koordinasyon sa man iba-ibang ahensyas di gobyerno tanganing dagos ng makurtar asin masangatan ning kaso ang mga smugglers. Magigirumduman na sinaangatanin 20 kaso ang kumpanyang Victory JM Enterprise asin Aster Zenmed Incorporated matapos ang ginibong operasyon kan mga ahensyas. Nagkapera sa mga produktong sa indang ipinalusot iyo ang sibulyas, frozen pork meat, carrots, frozen galunggong asin maging frozen boneless beef. Mientras tanto, pigaarang pangunyan kan Department of Agriculture na kausa kan pagkasayang kan minaabot sa 500 kilo nin kamatis sa Nueva Vizcaya. Ang kantidad kan kamatis an 8 sagkod 12 pesos kada kilo nahali sa Nueva Vizcaya Agricultural Trading o NVAT
an nasayang asin itinapok na sana kan Enero 25, 2023. Sinabi ni Julio Balizan, an NVAC Marketing Officer, na mas gusto kan mga buyer o mga nagtitinda kan kamatis ang darakulang bulto maski pa baba ang presyo kan kamatis. Enot nang sinabi kan Bureau of Plant Industry na ang mga reject ang ginatos na kilo ang itinapok na kamatis kasabay ang pag-ako na kulang ang pasilidad para maproseso asin mapakinabangan ang sobrang supply. Sangunyan ang retail price kan kamatis sa Metro Manila minaabot sa 25 pesos sagkod 60 pesos kada kilo. As of February 2, 2023 price monitoring report kan Surveillance, Monitoring as in Enforcement Group kan Department of Agriculture. Sa iba pang detalyes kan Bareta sa Lado Nasyonal, ipinag-orden kan Korte Suprema ang disbarment sa abogado kan pamilya Mabasa na si Attorney Berteni Causing. Katakod ini kan pag-post ni Causing nin draft plunder complaint sa iyang Facebook account kan taong 2019. Ang disbarment complaint isinaangat kay Causing kan Pebrero 11, 2019 kan sarong Jakia A. Lau. Segun sa Korte Suprema, nagsuhay si Causing sa iyang sinumpaan bilang abogado asin sa Code of Professional Responsibility. Enot naman na napatawan ning sarong taon na suspensyon si Causing dahil sa pag-post man kan FB account kan confidential pleading kan sarong kaso sa korte. Tinawan ning doon ni Causing na an sa iyang FB posts parte sa kan freedom of the press as in freedom of expression. Nang hihinayang si dating party list representative Cybersecurity Advocate Ashley Ace Asidillo sa pagdimitir sa pwesto ni dating Undersecretary for Police and Legal Affairs kan Department of Information Technology o DICT na si Attorney Jose Vicente Salazar. Kasabay kaini, inumauma ni Asidillo si Salazar bilang epektibong tulay sa pag-ultanan kan gobyerno asin kan pribadong sektor. Pinag-unambitan ni Asidillo na kaibanan digdi an e-governance, cybersecurity asin an implementing rules and regulations o IRR kan SIM card registration. Sangunyan si Asidillo nagsiserbing Chief of Staff kan Poderosong Senate Blue Ribbon Committee. Sinabi ni Asidillo na dakulang kawaran ang paghali ni Salazar sa posisyon kaini sa gobyerno bilang sarong matibay na partner sa misyon asin advokasya kan sektor nin teknolohiya sa information and communications. Nagtutubod si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III na madarasan na nin dakol na utang sa Pilipinas ang legasiya na proposed Maharlika Investment Fund. Ginibo ni Pimentel ang pahayag suhay sa sinabi ni National Treasurer Rosalia De Leon na ang kontrobersyal na pondo magkakabawa sa utang kan Pilipinas. Sinabi niyang sa nasabing propestong lay, pigkatauanin poder ang Maharlika Investment Corporation na mangutang. Dagdag pa kaini na kung talagang kumbinsido ang mga nagproponer kan Maharlika Investment Fund na takaipuan pang ibugtak na may poder ang korporasyon na mangutang. Para kay Pimentel, wishful thinking ang pigataram ni De Leon. Arestado ka na Bureau of Immigration ang saro pang Japanese fugitive na wanted sa Japan dahil sa pagkakaimbwelto sa illegal na recruitment asin na pagpalsipikar nin mga opisyal na dokumentos. Namidbid ang 50 anyos na Hapones na si Amano Matutaka na naarestar sa Metro Manila. Si Amanon ang may arrest warrant sa Nagoya, Japan. Napag-araman na involved ini sa pagproseso nin mga peking kasal kan mga Pilipino sa Japan asin pigre-recruit kaini para magtrabaho sa iyang entertainment bar. Si Matutaka na nakakulong sa Bureau of Immigration Detention Facility sa Camp Bagong Diwa, Taguig City, mantang pigpoproseso ang deportation proceedings kontra sa iya.
Sa iba pang bareta, may lead na si Justice Secretary Crispin Rimulya kung si isay ang mga tauhan kan Bureau of Immigration o BI na nakasabwat kan mga puganteng Hapones sa paglaog ning cellphones mantang na sa detention facility kan BI sa Taguig City. Sigun kay Rimulya, aaksyonan kan DOJ ang nasabing BI personnel sa oras na maipadeport na sa Japan ang apat na Chinese fugitives na ipigsangkot sa mga serenin mga robbery duman sa Japan. Sa impormasyon na pighiras kan Japanese authorities, ang utak kan harabasan iyo si Yuki Watanabe alias Luffy na iyo na nagmamando sa paagi kan encrypted messaging app hale sa BI detention facility duman sa Taguig. Nagsayuma ang sekretaryo na sabihon kung may halangkaw na opisyal na involto sa pagpalusot ng mobile phones asin iba pang gadgets sa BI detention facility. Tinangkas na sa pwesto na sobra sa 15 immigration officers as in security guards na nakadestino sa Bureau of Immigration Detention Facility sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City. Sigon sa sarong BI official, ang pagkakatangkas kan mga BI officers katakod kan nangyaring raid kan BI as in National Capital Region Police Office o NCRPO sa nasabing pasilidad kung saan nakuhaan man lain-lain na kontrabandos. Kaiba ng digdian mga gadgets asin kabangang milyon pesos na cash na pagsadiri kan mga dayuhan na nakakulong sa nasabing pasilidad. Epektibo niya na aldaw dai na pigpapaduty sa BI facility sa Camp Bagong Diwa ang mga tinangkas na immigration officers. Mabuelta ang detalyes kan mga barata pakalis kan mga pagirumdum. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya ano mang lutuin, magical. Nay, sukli niyo po. Ito na lang? Bibili pa ako ng gamot. Ang mahal pa naman. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa katuwang. Sa tulong ng aming knowledgeable pharmacists, mabibigyan ka ng alternative generics na sinbisa sa presyong abot kaya. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang generika para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Ang Juvenile Justice System and Welfare Act sarong lakdang para mailigtas ang mga aki sa paggibunin krimen asin mata wanen justisya ang biktima siring man maging ligtas ang satuyang komunidad. Sakop kay ni ang mga aki na hababaan edad sa 18 anyos na pigaapod na child at risk. Ini ang mga aki na vulnerable asin nasa peligro nin pagkomiter nin kasalan dahil sa personal o pangpamilyang rason o dahil sa social circumstances tinda. Mga nagsuhay sa lokal na ordinansa asin nakagibunin mga saradit sa ng pagkakasala o misdemeanors kung sain ang lay naglatag na ning proseso para sa saindang intervention. Sakop man kan lay na ini ang children in conflict with the law o mga aki na piga-akusaran, naakusaran o napatunayan na nagkasala sa laykan Pilipinas. Sa linog kan Juvenile Justice System and Welfare Act, ang mga 15 anyos asin mga aki na sobra 15 anyos pero hababa sa 18 anyos na daing discernment exempted sa criminal liability. Ang mga akin exempted sa criminal liability na pwedeng i-prosecute asin ikunkun sa karsel pero da mantulo sinda bubuhian o pipabayaan. Ipapairaro man giraray sinda sa child sensitive process para madeterminaran kung paano sinda magiging responsable o maging responsable kan sa indang ginibo. Inipigigibo sa paagi kan manlain-lain na aktibidad asin metodo na angay sa indang edad asin sirkumstansya kay bahan ng assistance asin rehabilitation program
programs para sa mga aki asin sa indang pamilya. Maski sindaligtas sa criminal liability, alagad bako man sinda libredo sa civil liability. Protehiran ta ang sa tuyang mga aki, iligtasin ta sa peligro na makakomiter nin krimen. Aramonan mga paagi asin metodo kan Juvenile Justice System and Welfare Act sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Magapod o mag-text sa 0950-061-8901. Bumubuhos ang tiwala, babawi ng may pag-asa. Ibang ngiti ngayon. Bumubuhos ang tiwala, tuloy-tuloy ang pag-asa. Ibang ngiti ngayon, sa ordinary nation. Drink responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Diretso kan detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal, konfiansa ang PhilSys Government Service na maaabot ninda ang 50 milyon na target na national ID na dapat mai-release kan nakaaging taon. Uminabot na sa 23 milyon ang physical na ID ang sa indang na-release, mantang igwang 19 milyon na electronic Phil ID ang na-release. Target ni dangon niya na taon na ma-release ang 90 milyon o kaya 92 milyon na national ID asin para maipautob ini nakikipagkoordinar na sinda sa man ibang ahensya di gobyerno arog sa Bangko Sentral ng Pilipinas asin Philippine Postal Corporation. Sa giraray, pigriripasong niyan kan Energy Regulatory Commission o ERC ang ipigpataw nindang secondary price cap. Ini kasunod kan pahayag kan Department of Energy o DOE na makakatabang ang pagtangkas kaini para makapag-enganyar nin mas dakul na investor sa sektor kan enerhiya. Sigon kay ERC Chairperson asin CEO Attorney Mona Lisa Di Malanta na maski makakatabang ini para sa pagpaitaas ka na kapasidad, kaipuhan man na si Iripon kung ano ang magiging efekto man kaini sa mga konsumidores. Halimbawa na sa nadigdi sigon kay Di Malanta, an bako establing presyo kan pigpapabakal o kaya pigbabakal na mga power distributor sa wholesale electricity spot market o WESM. An price cap paglimitar sa pagsingil nin mga power generator sa mga konsumidor depende sa indang konsumo. Para mientras na pinondo kan Department of Migrant Workers DMW ang akreditasyon kan bagong foreign recruitment agency sa Kuwait. Alagad piglinaw ninda nawara nin kinaraman digdi ang nangyari kay Jolby Ranara kundi gusto sa nanindang maimbestigaran ang mga recruitment agencies duman. Sigo naman sa Migrant Workers Office sa Kuwait, pighanda paninda ang presenting accredited foreign recruitment agency sa nasabing nasyon. Mientras na sinabi kan abogado kan agency ni Ranara na si Attorney David Castillon kan Catalyst International Manpower Services na dai naghagad nin tabang sa inda si Ranara maging ang pamilya kaini kan buhay pa ang biktima. Handa man ang ahensya na simbagon ang mga kaputan manunungon sa sinapar ni Ranara. Aabuton pa ni na 2 semana bago makauli sa Pilipinas si Kayla Samson matapos ining maaresto sa Myanmar. Inaresto si Samson dahil sa aligadong naging biolasyon sa immigration sa nasabing nasyon. Alagad tinawan doon kan pamilya ni Samson na wara nin balak magtrabaho duman si Kayla asin namasyar sa na ini. Pagtubod kan pamilya kaini na nakonfiskar ang telepono ni Samson dahil sa dai ini makontak. Sigun kay Attorney Donna Samson Umil, ultimong nakaharon si Samson kan Enero 18 mantang Enero 20 pa ini dapat mag-uli. Itinuro ni Senate Minority Leader Coco Pimentel sa kadefisilan nin buhay ang mental health issues na pighampangkan mga Pilipino.
Sigun kay Pimentel, dahil siya nagangala sa impormasyon kan Department of Education o DepEd, may kinaaraman sa paglangkaw kan numero kan mga estudyante na nagsusuicide sa tahaw kan namatayan na pandemya. Sinabi pa kan senador na dahil sa kadifisilan kan buhay, ang pag-itaas kan mental health issues arog na sana kan mga parauma na namumroblema sa indang kabuhayan dahil sa efekto sa inda kan pirming pagkondukta ning importasyon. Nag-apelar man si Pimentel sa gobyerno na seryoso ng implementasyon kan ley manungod sa pangataman kan mental health asin tagamahan inin mas dakulang fundo. Inirekomendar man kan senador sa gobyerno na arugon ang pigigibo kan nagkakapirang private foundations na igwasindang hotline kung sa indigdi pwedeng mag-apod ang sarong tawo na nangangaipon ng tabang asin makahuron para sa saindang mental health. Pighanda na ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel ang ibubusol na House Resolution na nangangapudan kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magdeklarar nin mental health emergency sa tahaw kan naglalangkaw na kaso nin student suicide sa Pilipinas. Kasunod ini kan report kan Department of Education sa pagdangog sa Senate Committee on Basic Education na uminabot na sa 404 na youth students sa bilog na nasyon ang nagadan dahil sa suicide, mantang 2,147 naman ang nagbalo na mag-ugot sa laog sanakan academic year 2021-2022. Sinabi ni Manuel na makaadit ang haros oral daw ang may narehistrong pag-uugot nin estudyante. Sa report kan DepEd, nagluwas na ang ratio ngunyan kan mga mental health professional sa estudyante ang nasa sarong mental health professional kumpara sa 3,400 na populasyon. Nasigun kay Manuel, harayong marhay sa ideal ratio na 1:500. Sigun kay Manuel, sa ilalatag niyang resolution, nakapalaman na imbestigaran ang naglalangkaw na kaso kan suicide asin kung paano ini masusolusyonan. Target man na sa investigasyon na si Ripon ang pag-implementar kung na-implementar ning matanos ang DepEd matatag education agenda na nagtatalaan na dapat iguaning mental health services kada eskwelahan. Nagtutubod si Vice President as in Department of Education Secretary Sara Duterte na mahiwas pa ang disparity o kaibahan sa bilang kan mga elementary as in secondary schools sa nasyon. Sigun kay VP Sara, maabot sana sa 80% kan mga eskwelahan na sa irarom kan DepEd as in 79% digdi elementary schools. Dahilan digdi mantinido ang problema na kaipuhan simbagan ang isyu sa inclusivity apisar kan pagresolber sa learning gaps. Tinawan doon ni Duterte na kaipuhanan mapakaray ang participation rate sa basic education, lalo na mga estudyante sali sa indigenous peoples community, geophysically isolated as in disadvantaged areas, Muslim youth, mga PWD as in out of school youth individuals. Ang saro pang makamundo na issue iyo ang pagsarado kan mga pribadong eskwelahan darakan COVID-19 pandemic na uminabot na sa 1,600 poon kan 2020 sagkod 2022. Saro sa dahilan ang pagbaba kan numero ng enrollee sa private schools na nagresulta sa pagpundo kan sa indang mga operasyon. Bareta sa ibang nasyon na pinalawig pa kan Canada ang mandatory COVID-19 testing sa mga turistas asin biyahero na hali sa China. Sigun sa Public Health Agency kan Canada, madurar sa kud Abril 5 ang pag-require ninda nin COVID-19 test results apera sa China o kay test results apera sa China pig-require man ang negative COVID-19 test hali sa Hong Kong asin Macau. Magigirumduman na enot na ipinautob kan Enero 5 sagkod 30.
Yan po na detalyes na nagkakapirang mga bareta na maruluwas sa aga sa mga dyaryo nasyonal asin sa mga telebisyon alagad enot na nindong na antabayanan digdi po sa DCGB Bareta ngunyan para sa aga. Sa pangarang ka news team sa luwas ang Mega Force Patrol June Napoli sa Control Technical. Sa pangaran man ka nagsururat kan mga bareta sa pangenot iyan ni News Director Mardela Angel Mustasa, Jan Matthew Balyaran, Richard Astor sa IT, kasabay si Tresha Marie Litana. Ako man po sa indong naging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Salamat, marhay na hapon. Ito po si Coco Mark.